Ka min ahihleh Sangbuai ka hi a, Fidei te adia chu Sasang maw. Huai mah bang a kha, ka pianthak ma ka min kha khat ana om. Ka identity kha Jesu Khrist toh kilhbelh ahih ma kha ka identity khat ana om in chin. Setan a kilhbelh ana om maw. Setan toh kilhbelh ahi a kha ka min kha Sangbuai ana hilou. I theihsa mah bang ua kha hiai mi tampi ki om in chin, mi tampi te'n i buaina uh i neihsak mah bang ua ken leh kha innkuan problem ana nei sam maw. Mi tampi hiai omte dandan a lauhna ki nei in chin. A khen ziak inn a kigiak lou maw. Inn a kigiak lou in chin kholai a kigiak. I team te'n hiai office kha a kineih ma a ka inn kha hiai nuai a gari kipark si leh vai maw. Huai kiang a, a tut theihna di om vai maw leh. Huai pen kha ka lupna. Huai mun kha ka lupna hi'n chin leh hun hon paipai leh kha a tung chet pen i office uh bang hon hi thep thum maw. Hiai mun kha ka inn hi'n chin, hiai mun ahih lou chiang a kha huai a bang nang deuh compound pen lam kha kei inn, kholak a ka inn pen maw. Bangziak a hiaite kon gen in chih leh kha innkuan sung a kitalou kisa maw, neglected. Ka problem ka share chiang a leh hon theisiam lou. Lawmta kal a kuamah toh kipawl theilou. Inn sung a leh kua, ka inn sung a leh ka lawmte leh kuamah toh pi ulou. Huchi a ka om leh kha, kei leh kei kha ki neglect gawp. Ka lawmte tengteng leh phukhia in kei vuak a hing tou. Huchi a hun hon zang toutou in, 2007 pan tou ta di, 2007 kon tung ua kha kingaihsia gawp, kum bangzah ka hi ta di, 2007 ka thei nawn kei. Na ma naupang lai kum 7 kum 8 lak khawng ka hi diam a. Kingaihsia gawp in, huchi a hun hinkhua kon zat tou leh kha, mang, nitak i mut chiang mang neilou mia. Mang kinei zial sa mei maw leh. Mang khai chia nei toutou, nei toutou, mang kon nei toutou na lam a kha. Huchi a mi khawng toh, ka mang lam a lawm khawng hon bawl kei ve leh, leh huaite kha nuam lou mahmah chiang a. I mut bang chu nuamsa hi mai. I mu mu mai hi leh leh huaite kha, awl awl a ka life khawng hon houpipi un chin kei leh khai chia share leh ka haksatna khawng gen. I mang lam a i share theih sun om mai chia ngai chia. Share tou zel, amau hon panpih zel chia ka pan tou pipi leh kha. Huaite kha ka pute, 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 pute ana hi maw. Theisiam hia, generational curse khan kipan ta, ka mang lam, ka mang tungtawn a kipat a kha, dawi nasepna kha hon kipan ngal in chin bang chia chih leh kha. Ka mang tungtawn a kha hon zol ta uh maw. 2007 kisai kha, huai tan a gen di. A poimoh om leh kha awl a kihou di. Huai zoh, 2008 a lut nawn ta di. 2008 a bang thil tung ahia chih leh kha, tena kon gen kha dawi toh kisai vai maw leh. Dawi toh kisai mah a kha initiation lakna, amau a va kituklutna, dark baptism kha 2008 a la. Hiai a bangziak a dark baptism kon mention ahia chih leh kha, Setan i chih chiang a kha, amah a kipan a thil piang khia kha, amah bawl khiat bang a om lou. Dark baptism bang chi khemkhem, Pathian in baptism a bawl, aman copy in chin dark baptism chi sese. Amah Pathian in kichi chi leh, amah the dark Lord. Hon hi zel maw. Theisiam uh hia, Setan i chih chiang a copycat maimai. Theisiam uh maw. Zoh 2009, 2010, 11, 12, 13 chihte kha nuam a nuam. Tattoo khawng kileng kipe dek hi leh leh huai lai kha tattoo kha kithang panpan ta. Hi leh leh kei kha tattoo deih lou bangziak, tattoo nei leh men sam min, hon thei kei kha leh kei huaite ut lou. Huchi leh, huai ka nial man a kha, kha khat khawng damlou zel maw. Kum khat hon kipiak sawm, nial, damlou. A kum nawn hon kipiak sawm, nial, damlou. A kum nawn hon kipiak sawm, nial, damlou. Huaiziak a tutan in a, ka pumpi a en leh te kha, tattoo bangmah omlou di maw. Toupa min thupi hen. Leviticus khawng et leh kha, na pumpi a bangmah gelh lou di chi maw leh. Na pianthak ma uah na gelh khiat ua, a khonung a na pianthak ua hileh zaw Pathian in ngaidam inteh maw. Na pianthak khit zoh nung un na taksa pumpi uah bangmah gelh kei un a. A ziak kha na pumpi uh kha Pathian temple hi ahi. Huai hi'n chin 2009, 10, 11, 12, 13 teng kha nop ka sak tawp khawk hi mai. Deihdeih bang kinei maw. Duhduh khawng kinei hi leh leh aman piak ngai. Sum ka deih leh aman piak ngai. Lawm ka deih leh aman piak ngai. Van ka deih leh aman piak ngai. Hiai tun bang hiai deih bang hileng aman ka piak ngai. Buk bang deih hileng aman ka piak ngai. Mi kia zaw sum nget ngai lou, aman chu direct an pe thei hi lele, ken bang a ka piak de. A kipatna chu ganhing khong kithat masa. An pai tou tou hi lele, Setan khang lungkim nawnlou. Huai zoh taka bang chi a chi. Nang sisan hon pia un ti ta, kei sisan pe tou ta. Lungkim tuan lou. 2014 hon tung tou ta, 2014 a bang thil tung ai chi leh kha class, 2014 i chi kha class 10 hi ta. Class 10 kon hih kum ua kha, i exam di khong hon nai ta, huai kha i cha class preparation khong nei hi lele cha hun kon zat tou lai ua kha, i kei sisan a khan lungkim nawnlou hi'n chin. Ka innkuante sisan a ngen ta maw, a dawi pian in. Innkuante sisan a ngen taka kha. Kei kha ut lou. Kon kipiakna, 2007 lai a kon kipiakna ka gen pen kha. Kei leh kei kon kipiak ka hia ka innkuante kuamah kon kai lut kei chi maw. Ken bang ziak a hiai gen thei ka chih leh kha. Ka pute tungtawn a siampu hihna khat ana nei kha nga huai ziak a. Ken kha thuneihna kha nei chi ka na nei huai ziak a amau toh i cha kisat khe thei chatchat maw. Huai ziak a kha. I kon kipiak khiatna kha kei sisan chauh dia hi a. Ka innkuante sisan nei kei ka chih leh kha hon hih tak. Hon hih tak ua kha bang chi ai chih leh. Hon soisak uh kipan ta maw, school pang ka phawk lou ka phawk puk ziahziah. Na khente bang reboot hon chi uh maw. Chi dan ahi. Huai kha haksa tak a i cha kithuak tou tou. A khen cha innsung a leh kiteng zou nawnlou. Nop i sak kawmkawm a kha innsung a kiteng zou nawnlou in chin ngaihsiatnate tungtawn a huai, a mial lam thilte toh kon kizop uh kha ken i huaite overcome touhna dia ka zop ahi kawmkawm a kha ki overcome theilou maw. Haksa zaw siamsiam, haksa zaw siamsiam. A tung a chu kithei pah lou. Kum 3 kum 4 khong ahi a chu kithei lou. Hileh kum 5 khong hon ching tou tak a chu kituak pan ta in chin. En i sisan i piak khiat kawmkawm a, aman hon piak di pen hon piak chin hilele huai kawmkawm a bang ai chih leh kha. I kha pen kha man salan man maw. I kha pen salan man chin i taksa pumpi kha hon gawt in chin natna hon pia. Theisiam e. Huai ziak a kha dawi toh kizopna himhim kha a hoih omlou. A khente'n bang thilhihtheihna magic kichi uh bang deih pah maw. Hilele nei bang hileh teh aman na pe zou diam. Tun bang hiai, bang ai leh thil poimoh. Tulai khamtheih chi mai ni. Zu, tulai a zu bang leh a tang an tung tai hiam leh. Huai kha tui a dia di. Huai pen bang hiai bang hita leh. Chi ni aw, hiai zaw Bible hi an zang ngam khang maw. Hiai bang hita leh. Deih a kideih ei voi, sum kinei lou maw leh. Ngaihtuah ve ua. Min zu bang a tui a, a bawl tawmte uh, a lei a, a dawn theih lai ua, a tang a, tui toh hel a, huchia, bawl theih di khong hon tung ta chu, changkang ta hilou maw. Huai kha, ken sum neilou, innkuante kiang ngen ngam lou. Ka taksa i, hiai zu ka dawn dawn kei chiang a. Hiai pen kha duh lou tel. Ka sungkuante kiang ngen ngam lou, ngen leng hon tai di uh. Lawmte kiang ngen di chi leh lawm bangmah kinei lou chu. Huai hun lai tak a ka hih theih om sun bang ai chi leh. A dawite kiang a ngen te i chu hiai. A dawite kiang a kingen di. Hiai bang hon pe di uh bang hita leh. Hiai. Hua om, hon chi ta uh, hilele bang a hon piak dan chi chiang ua. Kingaihtuah. A tung a chu, ganhing kituak ei voi, huai ziak a huangvul ganta sisan a hilou in. Kichi maw leh. Huangvul ganta kituak ei voi. Hilele huai an lungkim nawnlou. Huai tak a bang a lungkim nai chi leh. Ei taksa pum mahmah va kipai in chin. Ka kingaihsia lua. Tulai a tia maw. Hilele ka kingaihsia lua hilou. Huai hun lai tak a chu. Ka deih manin. Maw. Ki at. A si bang i muh leh bang chu khum mai chu. I chil khong pawt mai maw, duh mai. Huai zoh bang a bang zai zai leh. Ki at a, ki at a tun hon pai. Ki at zoh chiang a chu, i thil deih pen chu kimu, chu sum bang leng kimu. I va kithoih khiat zoh chiang a, huai a va pai nan han ua la, hiai han. Kiang a i puan a kitun dian chi leh chu, a han a va kipai, a puan va kila, i hong leh om. I deih pen kimu. Hilele huai i va kithoih, hiai tan a bei hilou in chin, hiai tan a chu i taksa pum chauh ei muh theih ei chu hiai pen. Hileh a guk tak a bang ai chih leh, i kha pen Setan in ana kai kai maw. Hiai toh kibang. Amai toh kibang in chia, aman hon khah in chin, i lei a, a gui an leng maw. Chia hun kon zat tou tou, 2014 class 10 den a kon gen. Exam di kuan a kha, innkuante sisan hon ngen ta, kei kha ut lou, ka ut lou tak a kon soisa un chin. I classroom sung khong a ka lawmte uh, 2007 a sisate khong khan kilak ta maw. Hon kilak un chin huaite khong in kha ka nung guh bang chang kuai, hon kuai in chin. Chang classroom sung a tulai bang in sak puk suk in. Ka mit kang khong dawk, nak in a nak thei nawnlou chi khong maw, si dek dek khong. Lou le huai hun lai tak khong Pathian hehpihna in kha kan ban thou thou in chin. Mi tuamtuam a piangthak hi sese kei le, Pathian in a mi bawlte it a hih chiang a, huaite zang a kha aman kha hun khia zel. Teacher te'n hon mu hamham un chin, a ziak, lawm kinei lou ahih chiang a, ti ei va ka kiom. Teacher khat in hon mu un chin huai a kipat a classroom, staff room a hon pawt khia un chin huchia kidam suah. Hilele chia, i class 10 bang, board bang hon exam thep thum maw. Pathian in hon panpihna toh class 10 bang compartment bang pass thep thum maw. Sim chu sim lou ka hi. Chia pass tou, sim zek le sim lou. Chia en maimai. Huai kha chan pass tou, le kon pass tou zoh a kha 2015, June kha tawp toh July kha bul a kha kou veng naupangte'n kha, naupang camp hon bawl un chin huai a kei kha lut di chi. Le lut lou di, hon chi zel uh huai, a mial lam a te'n, ken kha lut di chi, lut lou di, lut di, lut lou di, lut lou di, lut lou di. Chan paipai le nitak lam hon lut, kuan, dak 5 a ka lut di uh kha, dak 4 lak deuh teng a kha, ka dik, tuk, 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 kon chi mai chiang a, chia, hiai khon pawt khe zen le kilawm maw chia, khon hah pam lou zen. Chiang a kei le ka nu ka gen suk in, pai van te, ka van te va lei ni chi bazar a ka van di khong bang va lei thep thum maw, piang, piang, thang di hom tak a. Va lei, huai zoh tak a camp bang va lut, camp va lut ta, diang ding in kha thu gen diang ding toh, la bang kisak bang piang thak thak maw. Piang thak thak. La sa na kitui chu. Huai hun lai khong a chu biakin kikhop le la sa na kitui in chin, min la sak le. Te siam ya, khut bang min cha koi, min cha koi. Toupa hoih hi, Toupa lian hi. Pathian biak di mawngmawng le kidon lou maw huai hun lai khong a. Biak di om ahi chih kithei. Hileh kingaihsak ut lou. Bangchi chih leh, ei hon neitu khat, i kumpi khat ana om sai chan. Hiai va bel e, hiai lam hi di. A ziak a hiai pen i suk kipahna dia chu hiai lam chiam i bawl di. Hi man. Huai chiang a chia om tou. Mi la sa, huai zoh tak a lian ding in thu gen lian ding tou ta. Toupa'n hon pan tai ve leh a Bible chang hong in chin. Hon pan ta. A kipat pat toh kiton a, a dawi in ka mit hon sak chin bangmah mu theilou, ka bil hon hum, bangmah za theilou. Za om. Bible toh notepad kitawi ahih chiang a, ka lawmte kiang hon panpih ua bangmah ka mu thei kei chih te gelh khia, gelh theihna dan dan gelh ka kiang a. Huai zoh pia, chih leh, heutute'n ka nung lam a pat chan dom khia. GBC Chapel pawt kha ta kha, ka ngawng chan kikai tou in chin. Om tou huai kan kipai suk nawn. Huai tak a ka room a kitonpih. Chih leh kha nidang a ka kithoihna sisan tengteng kha. A bang, a lei, a tung, huai teng hiai chan uap vek in chin room i chih leh chu tua bang chu siang hotel huai lai tak bang a chu sisan ngen a kimu maw. Namsia zom a luak suak. Heutute'n hon sial sawm teitei uh, ei lak ki ut lou amah a ziak chu amau bangmah mu lou ahih chiang a, en kimu ki ut lou, hon sial teitei uh ahih chiang a, a sisante khong a hon bang tou chih chiang, kikih deuhdeuh, kikih deuhdeuh chu, nidang khong leh chu, kha, kipet ding chin, i si mahmah khong kitawp leh leh poi kisa lou, ai ke, ganhing si khong kine leh leh poi kisa lou. Leh huai a chu kipet mah chih leh tak a. Thu, upate khong hon pai, thumsakna nei di khong hon pai. A vek ua hawlkhia, hawlkhia chi mai ni, chilphih khak khum khong om maw, leh Pathian in ngaidam. Pathian ka kipahthu ka gen a. Kha Pathian in, huai hun lai tak a kei ut mawng hilou pi khong a, upate khong, chilphih khum maw. Chi khong om. In, i cha kilum suk hi vel ka dak dak leh kha hiai nulte a kipat a, hiai Bible a dawi min kha kigen om di, dawi zaw kon gen kei di. Huai pen kha chan vak suk in chin ka ngawng hon mai chi chan ka, ka mon ka sak in chan lut suk maw. a kipat a kha, a sung a dawipa hi mi hon suak ta kei chu. Demon possess hon suak ta, huai a kipat a kha, ka tha, ka pumpi, ka lungsim kha, kei a hi nawnlou. A dawi pen kha nei siang sitset ta. Kei kha TV en maimai mah bang maw, hiai a screen et dan maw. Chia ki en maimai dan a om ta. A khen chiang bang a, mi khong, chia khut khong vai in chin, chia om, chia hotdamna kem a kinoh pawt. Huai leh, kinoh pawt in chin, khia in kipai bek hileh, Bolero in kihen lut. Bolero in kihen lut in chin, in kipuak. In kipuak a kha in khong a kitom zialzial, puan khong bang chu Superman hi om ta ka lai kek zialzial. Huai leh, ka lai kek pen leh kha tua kisilip a pe ma bang sia kai ti leh. Ka favorite T-shirt. Bang ziak a ka favorite chih leh kha ken kei sum mahmah ka lei maw, huai pen. I lou mahmah a ziak kha purple in chin, purple kha ka favorite color maw. Huai kha chia lai kek a kipasak tak a ka om leh kha. Room lam in chin. Mi 10, mi 15 khong hiai chan man uh ka pumpi. Kipasak tak a om kikou zialzial, pau phanphan chih leh kha. Pathian mi zat kha kongkha ka patan lut in chin a vak. A vak hi chia. Ning chik tak a kisal lut hi, chih leh ka room a lut tak a kha bang a vak zot in chin. Kei leh ka et phei leh kha i heutupa U Thang kha na ding belbul maw. Lauhuai mai. Ken leh lau a dawi pen leh kigui. Hello. Ngaihtuah ve ba room kha mial leh mial in chin thakhat a vak phut mi chu. Pau phanphan lai tak a. Hon ding belbul maw kei chiang a maw. Ken chu chia. TV a en dan a chu om maw. Hilele. Kei leh kigui kei chu. Chih leh kha, a dawi pen leh kha hon nervous mai ni kigui lou te leh chiang a. Hilele. U Thang kha hon test nuam maw, a ginna pen kha suk ning sawm pan ta hi. Pau tua man pau ta. Chih leh kha U Thang kha. Pan zi maw. A bul tung a khan lau sim hilele, thumna nei hi ve aw, a thumna nei lam leh kithei maw ken chin. Thumna nei hi de. Chih leh thakhat a Pathian vak in chan thuam suk ma, chin vak a vak kha chan bawl suk in chin. Bible thakhat a phen hi ve aw. Chih leh hon sim leh kha thal tang dan a chan pai in chin hon sum ziahziah maw. Na hi mai sa ziahziah maw, hon suk kha na te kha sa sa in kikou go kap bang kap. Chia kha U Thang toh kha kibei ziahziah, kibei tou ziahziah in. Ni bangzah kibei ni khat leh. Ni ya, thei khang. Chia kibei tou tou. Sawt. Thuak tou zel maw, U Thang in khai chan soi, hon soisa tou zel chi mai ni. Huai lai kha. Soisakna omlou, a suahtakna omlou. Tulai a U Thang pai dan chu hehpihna. Huailai a chu hehpihna hileh soisakna tel teitei. Chi maimai hi. Huailai khong a khai cha. Pathian thu hon gen khum nak leh kha, cha thau khong in ka pai ka thau tang khong hon leng in hon sun kha mah bang maw. Sa in chin, a sim kia in sit zoh chiang a leh, cha pa tuisa kidiah khin phet mah kibang. Cha, i taksa khong na tan mah. Leh, aman kha a dawi toh kihou zel in, a zoh chiang a, bangchin hiamhiam a kha, kei toh hon kihou kha zel. A chiang a kha ken kha, a thu Pathian hon tan, Pathian in hon itna ziak a Jesu Khrist hon sawlna thute kha, cha, awl awl lai cha. Kei kon pawt khia chi mai ni, kei kon pawt khia ka chih chu ken ka pumpi taktak, kei lungsim taktak kon om chiang a kha. Huai tomchik ka na sa khun sun chia kha, ana la zel, hileh, a dawi pen a pawt chiang a kha, kei khai cha, a screen sung a tum mang zel kei chiang a, mang hilh zel. Hileh cha pawt zel, lut zel, pawt zel, lut zel cha ka om om sung a kha, ni cha neng chikchik ana kai khawm khawm huaite kha. Lungsim a hoih tak a vom ni leng ngaihtuah, huaite te lak a ka lungsim a hoih kha pen pen kha. Nidang a ka na ngaihsuah, ka ngaihsuah. Ka na ngaihtuah hoihloute maw, ka pa zukham ahihleh. Pa in chu tapa sul nung a zuih di, huaiziak a kei leng zukham di. A dik hia? Dik lou maw le. Ken huai lungsim nei. Huai zoh, hon suna te tengteng kha revenge lak de. Huai zoh, hon eng bawl a, hon tawng te, hon tawn tengteng kha, kha khat bek damlou sak de. Chih khong maw. Ahihkeileh mi chu, hiai chu, genthei taka om sak teitei de, chih khong ngaihtuahna ka na koih. Khate tengteng ziak a Jesu Khrist in ling lou hon khut a, chih khong thok khia. Huai zoh taka, ken dawi nasepna, ka khut a ka va sep khiate, ka taksa a ka at khum te, ka taksa ka at te, ahihkeileh kei khut mahmah a ganhing ka va that te, ahihkeileh kei khut mahmah a mi ka va soisakna te khong ziak a Jesu Khrist a khut a kileh ta nung ta maw. Mial lampi ka va tot a, Pathian a kipat a ka taimang. Maw. Pathian hon itna chu thei la, tel Pathian om ahi chih thei, tung Pathian khat kinei in chin, huai tung a, huai nuai leh ka chi gu de zen kei tun chu, huai nuai lam pek a chin ni, huai nuai lam pek a Setan hon om in chin, huai Setan pen kha en i Toupa na hi phot ei chia huai hun lai tak a, tung Pathian pen om leh leh, dawi pen kha i Pathian hi phot ei chia na, a dawi, a tung Pathian pen omlou dan a kikhosa phot maw. Huaite khong, a Pathian maimai pen ziak a, amah lampi ka va zuihna te ziak a Jesu Khrist a khiang kikilh chih khong ngaihtuah. Huai zoh kei lungtang hoihlou te tengteng ziak a Jesu Khrist kidawt a hon om chih te khong ka ngaihtuah khia maw. Ngaihtuah khia, U Thang in bang huai lai tak a Jesu Khrist i huai, i bang a leh, a movie pen maw. Te khong hon et sak chiang a bang ki en ngam lou. I muh chiang bang a ki hi ton ton maw, i cha bang a na zeze nei chu. Tu khong a chu, cha ki en ngam hi leh, chih te la chu ki en ngam lou khol lou, cha a lem chin hi leh leh. Hon gen nop bang pen tak a i chih leh kha. Kei ngaihtuah. A hiai a hoihlou ziak a kha, ling lou hon kikhosa in chin. Ka va sep khiat te ziak a kha, a khut hon kikhiat sak in chin. Ka lampi toh dik lou ziak a kha, ka khia. Hileh huaite tengteng bang ziak a i chih leh kha, Jesu Khrist in hon itna ziak a, huaite tengteng hon thuak khia. Ken tua kei hon it lou khat va bia ing a. Ka deih ka va ngen chiang a, kei sisan ka pia ngai hia. Chih khong ngaihtuah khia. Huaite khong kon ngaihtuah tuah. Huaite khong kha kon ngaihtuah khiat chiang a kha om theilou maw. Innkuante sisan bang hon kingen zomah lai chia, bangchi itna hi di huai, bangchi Pathian hi di. Hon it taktak hileh bang ziak a i sisan hon ngen di. Ganhing sisan te hon ngen hileh zaw thu khat hi lai, chi phot ni. Hileh eimah sisan hon ngen zomah, eimah sisan a hon lungkim lou in chin, innkuante sisan hon ngen zomah. Aw, chih leh chu hiai itna dik ahi diam, diklou ahi diam chih lungsim a kisual ta, huai tak a chu Setan taisan ut, Setan kon taisan ut tak a kha soisakna, ana soi siam hon tung mai leh huaite kha gen nawn dak phot dia uh chia, U Thang toh kibei tou tou, kibei tou tou in, i hon piangthak ta i chi dia, tuate tungtawn a kha piangthakna hon ngah, hon ngah in, baptisma khalam, Pathian baptisma i chi dia ziak in a kha, dawi nasepna kha dark baptism kizang ahi chia maw, tua kha light baptism kon chi mai dia, khalam a, a vakna lam a baptism taktak. Huai lam a kha baptism, dark baptism i lak di chiang a kha sisan omsa khat a kha chia kilum suk in chin. Chia kithou tou maw. Tua pen a chu Pathian in a tui a suk siang sa huai a kha chia kilum suk in chin. Ei a lui pen kha si ta, Jesu Khrist toh thou khawm nawn in chin, chia kihing maw. Huai pen kha latsakna kha, light baptism pen kha hoihtak a la nuam in va la, hileh huai mun a kha leh haksa tak a va la maw. U Thang in leh kha thei lai di bang chia di da, auto a kinawn suk nawn maw. Bang suk bat si bang chia kithing, kithing nge a. Kituang suk ziahziah. Huai tak a kha stage sung a bang biakin sung a stage sung a va ding, va ding chiang kipom tou ta. Baptisma la dek tui sung a kichan phum lut di chiang ua lut theilou. A dawi dian a tung lam a kai, pastor pa toh, a kua kua te nga le tui non kha. Te nge cha hon ko su ko, i pum bang tui kho om maw. Lam siam a siam mah kibang maw. A tui tung a om tou zel, a tui sung a om suk zel. Cha no pian kho om in le a tawp tawp a kha, Jesu Khrist min in tui sung a. un kichi leh kha om suk. Leh, tui sunga kon om tak a kha, Setan in hichi a hon suk in chin. A tui polam a kipat a. Hun nailou lang a dian pai nawn di ka hi hon chin ken chin. Jesu Khrist hon tan khin leh, i bang a, i ginna kha kip nailou chia kilau lai maw nga na. Lungthim a huai kho chi khawng kidawng in chin. Tak a khan kikaihtou. Thon, tui lak a pan kikaihtou a kha ka taksa gik, ka taksa kha gik a gik te bang leh hon zang maw. Ka mit te bang leh i nidang a i chia a mial, dawi te khawng hoih a kimu te khawng bang leh neng chik kichan mang khe deuh. Hileh huai hun lai tak a ka muh te kha i piangthak zoh chiang a leh kha dawi in khem dian mansa om gige maw. Pathian na kiang a om mai dai lai a. Dawi leh, nang hon khem dia mansa om gige hi chih kha kon gen nop ahi. Huai ziak a kha a poimoh mahmah tulai a i topic uh. Bang a leh, conversation with God lou sian deuh. Hearing God's voice maw, discernment. Huai toh kisai kha, kei kha kon piangthak zoh a kha, kha mi dan a kingaihtuah maw. Kha mi pen mah hi mai. Zan biakin kikhop chiang bang a leh, kei lou Pathian in ni kuamah dom gen te. Maw. Ka chih chu, hiai Bible a dawi mat te khawng chu nidang lai toh kitan chin. Tua kei, tulai a dia chu kei chauh khawng hi tangpi nga, kei chu Pathian in ni pian mah de chih khawng ki lungthim a kinei in chin. Biakin bang va kikhawm, first time, yes, first time chu hi zen lou. Khuangpu line te zoh kha va tu maw. Khuangpu line te zoh kha va tu, chia testimony bang va gen thep thup. Huai kha va gen zoh tak a kha, dawi in khan subuai ngal in chin bang a i chih leh. A chung angel dan a kilang maw. Setan zong vansawltak bang kibawl thei. Huai chet pen a kha Setan kha vansawltak dan a kibawl in chin bang chi a i chih leh. Tuzan biakin sung a na giah din, biakin sung a na om din chin, kon gen gen na giah khiat di. Huai hon chi ta. Chih leh chu Bible behlap hi mai maw. Kei kha huai gingta. Biakin a pak pai khe ulou. Chu kidar den khan polut un chin. Man an man pen mah maw kei lah Bible gelh ut tak ka pak kap. Ka gelh teitei ngai, ka gelh kei leh si di ka hi, te khawng kichi. Hilele thumna khawng toh, hichia, hon kinei tou tou leh kha, ki imu chi mai ni ka pumpi khan ki restart nawn in chin, inn kitung maw. Kon hal khia tak a kha inn kitung in chin, chia kha hun kizang tou tou. Hilele fellowship kha kitel tou zel maw. Huai a, CDA fellowship pen kha huai a kipat a kha, a changchang a va tel chi mai ni. Kei kha huai hun, huai lai pek a ka omdan khawng a leh kha. Ka normal deuh chiang a kha fellowship va tel. Haksa ka tuah luat chiang a kha fellowship a pat tai mang. Hilele nop ka sak chiang a va kik zel. Leh huai ka va kik chiang a kha, a bul a pat kipan zel. Fellowship ka tel chiang a level 1, 2, 3, 4, 5 tan bang tung bang hi leng. Level 5 a haksatna ka tuah. Haksat luat peuhmah chiang kha video a pat pawt khe di. Leh kon lut chiang a kha level 0 a pat kipan tou zel. Hiai a kon gen nop kha haksatna i tuah chiang a kha tai khia lou di maw. Pathian toh tou khawm gige di. Haksa lele Pathian in ompih gige maw. Huai hi'n chin. Kei leh haksa tuak lou leh hi nawn lou. Tua leh tuak tou den lai, ka haksatna kinei tou den lai. Lawmte khong bang in leh, oi, nga dawi nei pan pai uh chi lai lai uh chu tu tan a. Antichrist bang in kichi maw. Ka kaina mun a. Haksa tou chu. Laisiangthou va kisin, va kizil, va kisin in chin. Huai tak a, huai mun lak a. I zilpih te mahmah in. Antichrist. Chih leh chu. Antichrist hon chih chiang bang chu. Chih khop a kipei uh thuai maw. Ka chih chu. I lungtang na lou sese ne chu ei a dia leh. Hiai movie te khong dan nai cha. Cross dan pen. Om a cha ki bum bu leh kha. Hiai cha. A kiang a vi khai khong uh thuai toh pen chu hi lele. Haksa chu haksa. Tel. Hileh Pathian in hon itna, a hon hehpihna, a hon, a zahngaihna tel lou hileh maw, kei hiai tan dam lou di. Amah hon itna. Amah kipat ka tai khiat chiang a leh hon kap kik teitei. Amah itna hi maw. Huaiziak a kha ken leh la bangzah hiam hon phuak ing a. Huaite lak a kha khat tuni'n kon sa di ua. A la thu kon sim khe zual aw. Ka hun muan liamsate Setan deihna bangin zuiin ka na om den. Siamtu Pathian deihdan thei zenpi maw. Hinna lampi zuih sawm tuan louin, mialna sal a tangin sihna khukpi ka om lai. Hehpihna leh zahngaihna in hon don, hon hondam hi. A chorus a kha, nuam lua ing, Toupa kei a hita, kei amah ta hitang, lauh ding himhim nei nawn keng, khelhna leh sihna apan hon honkhia, Toupa Jesu Khrist kei a hing den ta. Second verse ah, kei hatna pilna suang a pai ding hi leng maw, hichiang dong tung ding kilamen keng. Thei sa me. Hehpihna itna kia hi ka ma nong pia. Ka tuang lampi haksat hun chiang kong taisan zel hangin itna aw niam toh non sam kik den hi maw. Haksat chiang a leh kitaisan kha na kei chu Toupa Pathian. Hilele huai chiang a man kha a itna aw niam toh hon pai hon tang ta ka hi. Nai sim uh Isai 1 na maw. Pai kon tan ta ngal a. Kon tan ta ding lei lou maw, kon tan ta ngal a. Tulai lai chu ka dik chu. Aman hon tan khin ta, chang ai chu cha. Huai bang a leh, tulai a YouTube hong a om, naupang in kisual te kun chen khat pen chakuan leh, leh maw boxing, huai pen, huai dan leh pen a. Aman tan khin cha ai chu cha. Setan bang leh cha, a kizou sa kha leh cha, khatvei va tum leh leh, a hi thei zen leh, pi ma cha, kituan leh chen. And then, third verse. Kei leh kei ka kitheih chian sem chiangin maw, ka hinkhua Toupa poimoh lam thei chian sem ing maw. Ka khialhnate ka kitheih chian sem chiangin, nong itna thute ka ngilh louhna din. Hon theisak zel in aw, na itna khut in hon lemden in aw. Verse 4 ah, ka mailam hinkhua ding, khim bangin zing zou ta maw. Haksa. Ei chiang a, hilele, huai hun chiang a kha, nang louin ka zot lampi haksa lua e. Kichian chin huai zaw bang ahia chih leh, Jesu kia ka mitsuan ding, bangziak a i chih leh kha, mihing a muanna koih a hoih, mihing a muanna koih louin, Toupa koih zon in tua chiang lungdam in amah phat la san in. Maw, huai teng ahi. Ka sak pih di pian pai thei uh hia. Hun mual liamsate, Setan deihna bang, zui ka na om den. Siamtu Pathian deihdan, thei zenpi in na lampi, zui sawm tuan louin. Mialna sal a tangin, sihna khukpi ka om lai. Hehpihna leh zahngaihna hong hondam hi. Kei hatna pilna suang a pai ding hi leng, hichiang dong tung ding kilamen keng. Hehpihna itna kia in ka ma nong pia, ka tuang lampi haksa hun chiang. Hong taisan zel hangin, itna aw niam toh ka chan ahi hong chi. Nuam lua ing, Toupa kei a hita. Nuam lua ing, kei amah ta hita. Lau ding himhim nei nawn keng, khelhna leh sihna bangin hong honkhia. kei a ding den ta. Kei leh kei ka kithei chiang, sem sem chiangin, ka hinkhua Toupa poimoh tou sem in. Ka telnate ka kithei, sem sem chiangin, nong itna thute ka ngelhlouhna ding. Hong theisak zel in maw, na itna thute hong len den aw. Nuam nuai in Toupa kiang ah ta. Nuam nuai in kei amah tai ta. Lau ding hin nei nawn ken, khelhna leh sihna panin hong hon khia. Toupa Jesu Khrist, kei a ding den ta. Mailam hinkhua ding, hing bang zing zou ta, nang lou in ka zon lampi haksa lua e. Jesu kiang mitsuan in, hinkhua zan ta ning e, mihing a om muanna hoih lou e. Toupa koih zaw ning, huchiang lungdam in a pala. Muang lua in Toupa kiang ah ta. Muang lua in kei amah tai ta. Lau ding hin nei nawn ken, khelhna leh sihna panin hong hon khia. Toupa Jesu Khrist, kei a ding den ta. Chi dan ahi, a la maban a, pan kei leh sia, ana ngai sia ni maw.